Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad fi kitabihi Risalatil Muawanah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa laisa minar ridha syai'un ma yajiduhu ba'dul aghbiyai minat tuma'ninati inda tarkil ma'murati awirtikabi ba'dil makhdurati fa inna fi'lal ma'asi wa tarkat ta'ati mimma yaskhutullah ta'ala. Ngendika Imam Abdullah Sayyid Abdullah bin Alawi al-Haddad di dalam kitab beliau, karya beliau Risalatul Muawanah. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan cucuran barokah ilmu beliau. Walaisa minar ridho, lan ora ono minar ridho saking sifat ridho syai'un apa swiji-swiji ma ing barang yajiduhu kang nemu apa syai' hu ing ma kang nemu hu ing ma ba'dul aghbiya sapa sebagian wong-wong kang bodoh minat tuma'ninati saking anteng inda tarkil ma'murati nalikane ninggal pira-pira perintah awirtikabi utawa ngelakoni ba'dil makhdurati sebagian pira-pira larangan fa inna moko setuhune fi'lal ma'asi kelakuan fi'lal ma'asi ngelakoni maksiat wa tarkat ta'ati lan ninggal pira-pira taat mimma iku saking barang yaskhutullah kang bendu sapa Allah Ta'ala. Fa kaifa mongko kaya apa yardo huwa ridho sapa wong bisai'in kelawan suwiji la yardallah bihi kang ora ridho sapa Allah bihi sebab syai'. Imam Abdullah menyampaikan tidak termasuk bagian dari sikap ridho ketika ada seseorang yang merasa tenang batinnya dengan perbuatan dosa, sebagaimana tidak masuk kategori ridho ketika ada seseorang tidak melakukan perintah-perintah Allah. Terus Imam Abdullah temeriki menjelaskan tentang posisi ridho, bahwa menawi wonten tiyang merasa tenang dengan perbuatan buruknya, ngelakoni dosa pikirane seneng, piyambakipun boten ngelampahi perintah, tenang-tenang mawon, tidak punya perasaan bersalah, biasa, pikirane nggih biasa. Nah, tiyang sing model kados ngeten niki tidak bisa dikatakan ketenangan batinnya itu bagian daripada ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ojo sampai tiyang ngoten niku membuat satu alasan, lah aku gak ngelakoni sholat tenang,
berarti aku diridhoi mek Gusti Allah. Lho ngoten niku mboten pareng. Dan itu tidak mungkin terjadi. Sebab keridhoane Gusti Allah niku ada pada siapapun yang ikut aturan. Gusti Allah tidak melihat siapa mereka, dari bangsa mana, keturunannya sinten, darah biru atau darah merah. Tidak dilihat dalam hal itu. Sing penting manut. Boten ditingali artoni, tidak dilihat dari sisi nasabnya, tidak dilihat dari sisi jabatannya, duwe penggawean utawa ora. Gusti Allah tidak melihat itu. Karena keridhaan Allah hanya diberikan kepada orang-orang ingkang manut dumateng Gusti Allah. Lah manut niku modele sing kados pundi? Manut niku menjalankan perintah. Perintah Gusti Allah dilampahi. Langkung-langkung yang wajib, sholati dipik-pik, lebih-lebih yang wajib. Posone nggih ngoten, zakatnya, hajinya, kewajiban-kewajiban yang lain yang memang ditekankan oleh Allah harus dilakukan, niku dilakoni kelawan saestu. Demikian pula piyambakipun berusaha kangge menahan nafsu untuk tidak melakukan perbuatan-perbuatan dosa. Dilakoni saestu. Lah tiyang sing kados ngeten niki adalah orang-orang yang tentunya mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Terus alasan tiang sing sanjang aku gak sholat tenang, aku ngelakoni dosa marem-maremai. Tiang sing model kados ngeten iki bukan berarti dia mendapatkan ridho. Justru miturut Kanjeng Nabi, orang yang tidak susah dengan perbuatan buruknya, tidak bahagia dengan kebaikan yang ia lakukan, itu pertanda imannya yang ada di dalam hati sungguh sangat menipis. Idza sarratka hasanatuka wa asa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Dawuh Kanjeng Nabi, apabila Anda setelah melakukan dosa duwe perasaan salah dalam hati, wis mari ngelakoni dosa kok gak tenang sampean, ada perasaan gundah, ora tenang, tidak nyaman, mari ini ngelakoni dosa niku lho krasa salah. Lajeng sak mantune ngelakoni keapian, jenengan ono adem ayem pikire. Senajano tiang boten semerap, sing semerap mek panjenengan tok kalih Gusti Allah, pikire sampean adem. Mari sedekah, pikire adem, penak. Maka apa yang dikatakan oleh baginda Rasul? Fa anta mu'min. Perasaan yang sedemikian rupa itu menandakan bahwa dalam hatinya ada keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dadi sampean sing bunga. Lek sampean iku nglakoni dosa terus susah,
mari ngelakoni keapian, mari ngelakoni ibadah terus ono perasaan anteng ayem seneng no atine, bergembiralah, karena itu adalah pertanda iman. No atine sampean ono iman. Tapi sebaliknya, lek wonten tiyang anteng kalian dosa. Kalau di dalam bahasa kitab Sulamut Taufik, al-israr ala dzambi, terus menerus dalam melakukan dosa. Mari ngelakoni dosa, kepingin maneh, merasa nikmat dengan dosa itu, ketagihan dosa, ketagihan dosa, ketagihan dosa. Dia dalam kondisi senang melakukan dosa. Ini berbahaya. Karena itu pertanda menipisnya iman di dalam hati. Dosa niku para hadirin, dosa itu adalah tanda kemurkaan Allah. Dosa itu adalah akibat dari satu perbuatan. Terus mboten langsung otomatis tiang niku kantuk dosa. Sebagaimana orang itu tidak langsung moro-moro kantuk ganjaran, mboten. Dosa kalian ganjaran itu terjadi ketika kita sudah melakukan suatu perbuatan. Lek kelakuan sing dilakoni apik, maka akan mendatangkan ganjaran. Terus ganjaran itu adalah tanda keridhaan. Berarti sampean diridani karo Gusti Allah, akhirnya kali Gusti Allah dikei ganjaran. Terus ganjaran menika boten saged ditingali sak menika. Sebagaimana dosa tidak bisa dideteksi hari ini. Niki sing hadir niki. Mboten ketinggal dosane sak pira, ganjarane sak pinten, mboten ketinggal. Sebab niku sifatnya adalah nisbi. Sifatnya tidak kelihatan. Tapi, wonten tapi nih para hadirin. Dosa kendati pun tidak kelihatan, tapi membawa efek. Wonten resiko. Tiang ngelakoni dosa bener ora kerasa jare wong niku. Ngelakoni dosa nggih mboten terbebani. Napa wis mari ngelakoni dosa terus abot kabeh kan mboten biasa. Sebagaimana ganjaran niku nggih nggak ada efek. Lek dosa niku efek negatif, wonten efeknya, efek sampingnya. Lek ganjaran niku nggih wonten efek positifnya. Napa kira-kira efek negatifnya dosa? Ada perasaan tidak tenang, boten penak atine. Lah ganjaran sak wangsule niku wau ayem pikire. Coba dengan hari ini, detik ini hadir di majelis taklim yang seperti ini, menapa wonten sing ngundang? Mboten. Napa golek wis mulai kok mbek takmir DKI sembako? Mboten. Tapi kenapa Anda datang? Kenapa Anda membuang atau menyisihkan kegiatan-kegiatan yang lain? Padahal sampean nggih kadang-kadang sebagian dari kita banyak kesibukan di luar sana. Kenapa kita doyo-doyo hadir 1 jam duduk untuk mendengarkan ilmu? Karena ketika kita hadir ada ketenangan batin. Lho niku sing larang. Ketenangan batin tidak bisa diukur dengan kekayaan.
Ketenangan batin tidak bisa diukur dengan seberapa banyak jabatan publik yang kita sandang. Ketenangan batin itu datang dari Allah. Tuma'ninatul qalbi ja'a minallah. Ketenangan batin hanya datang dari Allah. Beda dengan orang-orang yang melakukan dosa. Wong nglakoni dosa niku cuma ketika nglakoni dosa seneng, marine niku senep. Pikirkan gak tenang. Lah efek negatif atau efek positif dari dosa dan pahala itu tidak mempengaruhi yang ada di akhirat. Sampeyan saiki barokai ngaji, barokai sholat, dikei lancar rezeki. Iku bukan berarti ganjarannya sampean sing cari rezeki mboten. Itu bonus. Itu tanda keridhaan Allah. Lah mangke panjenengan bakal ditemokaken kali ganjarane. Benjang, bukan hari ini. Saumpama para hadirin tiang ngaos ngeten iki ditampakkan pahalanya. Terus Kanjeng Nabi lek sampai tiang ngaji kados ngeten iki terus dipun tingalaken ganjarane. Di dalam kitab Manhajus Sawi disampaikan sungguh toko-toko akan tutup semuanya. Mereka akan berebut untuk masuk ke masjid hanya untuk mendengarkan satu ilmu. Allahumma shalli ala Muhammad. King polane kula kalian sampean boten semerap. Sehingga karena tidak tahu, kita terkadang lebih mementingkan duniawi daripada akhirat itu sendiri. Terus kembali kepada permasalahan kita, bukan dikatakan ridhonya Allah ketika ada orang tenang dalam kemaksiatannya, sebagaimana tidak dikatakan ridhonya Allah ketika ada orang tenang karena tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku justru menandakan jauhnya dia dari rahmat Allah. Fa kaifa yardahu bi syai'in la yardallahu bihi. Bagaimana orang itu akan ridho terhadap apa yang tidak diridhoi oleh Allah? Lah Gusti Allah ae bendu kok wong iku tenang-tenang. Qala Allah Ta'ala, Gusti Allah dawuh, in takfuru fa innallaha ghaniyun ankum. In takfuru lamun kafir sapa sira kabeh, membangkang. Nek wonten tiyang membangkang. Dikongkon salat ora gelem salat. Dikongkon ibadah ora gelem ibadah. Dikongkon manut ora gelem manut. Apa kata Allah? Fa innallaha ghaniyun ankum. Sesungguhnya Allah ora butuh ankum dari kalian semua. Sampai dikongkon sholat manfaatiku uduk kanggo Gusti Allah, tapi kanggo sampean dewi. Sampai dikongkon manut kali Gusti Allah, kemanfaatannya bukan kembali kepada Allah. Kalau sampean manut Gusti Allah tambah sugih, Gusti Allah tambah perkasa, boten. Fa innallaha ghaniyun ankum. Allah tidak butuh terhadap kebaikan jenengan. Sampean mau sholat seperti malaikat sekalipun tidak menambah terhadap derajat Allah. Ada dari manusia perbuatannya buruk sekali, lebih daripada iblis.
tidak mengurangi kekayaan Allah. In ahsantum ahsantum li anfusikum, kata Al-Quran. Lek sampean api, kalau Anda memperbaiki pola hidup Anda, kalau Anda memperbaiki pola ibadah Anda, hakikatnya Anda memperbaiki kondisi panjenengan piyambak. Lek sampean manut dumateng Gusti Allah, maka kebaikannya akan kembali pada panjenengan. Fa innallaha bikulli khairin ilahi asra, kata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akan membalas kebaikan Anda. Nggih, niki keranten Rahman Rahimnya Allah. Sak temene Gusti Allah ora butuh nang sampean. Tapi lek sampean manut, Allah akan membalas kebaikan Anda melebihi daripada kebaikan Anda itu kepada Allah. Lek sampean api ibadahi, lek api manuti sampean nang Gusti Allah, kata Allah, kata Kanjeng Nabi, balene tutuk Gusti Allah luwih gede. Keapiane sampean akan diganjar setimpal melebihi kebagusan yang Anda lakukan. Saumpama diukur sampean cuma 40%, kelakuan sampean sing apik niku 20%, Gusti Allah bisa memberikan ganjaran, memberikan lipatan-lipatan balasan lebih dari 400%. Fa innallaha bikulli khairin ilaihi asra. Allah akan membalas lebih baik dari apa yang panjenengan lakukan. Tadi Gusti Allah Subhanahu wa taala niku boten butuh terhadap ibadah kita. Allah tidak butuh terhadap kepatuhan kita. Cuma lek sampean patuh, lek sampean iku nglakoni apik, lek sampean iku manut, balesane luwih gedhe, ngoten lho. Maka daripada itu kula njenengan penting kangge napa para hadirin, kangge ngedepaken kita piyambak-piyambak secara totalitas terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wala yardha li ibadihil kufr, lan ora ridho sapa Allah li ibadihi marang kawula-kawulane Allah al kufra ing kekafiran, ing pembangkangan. Lek ana tiyang bangkang, lek ana tiyang niku boten manut dumateng Gusti Allah, Allah boten ridho. Wa in tashkuru yardahu lakum, menawa nyukuri sapa sira kabeh, panjenengan bisa tahu diri. Aku dikei urip ganok pajeki, meripat, iso ndelok, tangan aktif dengan baik, jalan masih bisa, masih dikasih nyawa lagi, masih dikasih bisa beribadah lagi, terus disyukuri kalau sampean dengan menggiatkan diri di dalam ketaatan kepada Allah, yardhahu lakum, maka Allah ridho kepada panjenengan. Ini ayat jelas, sampun. Lek ana wong manut Gusti Allah ridho, lek ana wong gak manut Gusti Allah ora ridho. Tapi manuti sampean dumateng Gusti Allah ora butuh. Dados kantun kula kalian panjenengan nimbang-nimbang, kepingin diridani karo Gusti Allah apa ora? Lek kepingin diridani karo Gusti Allah mesti penak. Uripe dunyane penak, akhirate langkung-langkung malih. Lek nok dunya ora lali nang Gusti Allah, maka di akhirat tidak akan pernah dilupakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Sawangsule lek wong iku wis lali nok donya nang Gusti Allah, Allah bakal melupakan mereka ketika sudah berada di akhirat. Terus dibales lali. Ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum dzunubakum wa yujirkum min adzabin alim. Peringatan dari Allah. Ajibu da'i Allah. Menungso dirose Gusti Allah nih. Ayo manut nang Gusti Allah. Sing apik nglakoni sampean. Wa aminu bihi. Berimanlah kepada Allah. Manuti sampean karena Allah, bukan karena apapun. Ojo krana menungso, ojo krana makhluk liya. Jangan sampai krana macem-macem, krana Gusti Allah. Yaghfir lakum dzunubakum. Kata Allah, sampean bakal disepuro dosane. Dosa-dosa Anda akan diampuni oleh Allah. Uang lek wis disepuro dosane enteng ibadahe para hadirin. Kenapa kita kadang-kadang berat melakukan ibadah? Dikongkon ngelakoni apik angele ora karu-karuan. Sebab kegeden dosa ora sempat njaluk sepuro. Itulah pentingnya kula jenengan membaca istighfar setiap hari. Itulah pentingnya kula kalan panjenengan melaksanakan sholat sunnah taubat setiap hari. Tiga panjenengan qiyamul lail, bangun malam. Sampai ndek dalu niku sholat tahajud napa mawon sing dilampahi. Panjenengan kedah ngelampahi sholat taubat. Sholat taubat niku sholat 2 rakaat. Nggih. Lek ayate nggih kuliah ayyuhal kafirun kalian kulhu. Damang-damangan mawon niku. Ya. Mantun niku panjenengan maos istighfar. Astagfirullah innahu kana ghafara. Ping pinten bagusnya 313. Niat tobat nang Gusti Allah, niat njaluk sepuro. Mantun niku lek panjenengan apal diakhiri kalian sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu dan seterusnya. Engko lek wis mari nggih. Sampeyan mari nglakoni ngono, pikirane ayem, Pak. Enteng. Sebab napa? Wis disepuro dosa. Lek wis disepuro dosa akan ada tandanya. Napa tandane? Gampang nglakoni kebagusan. Wong sing ngabot nglakoni kebagusan, orang yang tidak mampu melakukan kebaikan karena kabotan dosa. Maka daripada itu kula jenengan apalagi di akhir zaman yang seperti saat menika para hadirin banyaknya fitnah. Niki setiap hari kula jenengan itu nglakoni dosa ora krasa. Iku sing rodok berbahaya, dosa sing gak patek krasa niku sebab napa? Lali sing kate njaluk sepuro. Lek kula kalan panjenengan sampun bisa melakukan sholat taubat, balak-balik njaluk sepuro dumateng Gusti Allah, maka tentunya kula jenengan insyaallah akan mudah dan lebih baik lagi kondisi ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kuncinya ada di tobat. Kuncinya adalah njaluk sepuro nang Gusti Allah. Ketika panjenengan maos astagfirullah innahu kana ghafara, astagfirullah innahu kana,
Sampeyan eling-eling gang siji, dosa-dosa sampeyan mulai balik sampai saiki. Dieling-eling. JSD apa ae dosa sing tak lakoni. SMP apa ae dosa sing tak lakoni. SMA apa ae dosa sing tak lakoni. Kuliah apa wae dosa sing tak lakoni, sampean eling-eling satu persatu. Maka yang demikian ini Masya Allah ganjarane gede. Tirosipun Kanjeng Nabi, tafakkuru sa'atin khairun min alfi ibadatin, min alfi sholat, min alfi rokaatin. Panjenengan mikir-mikir dosoi dewe-dewe, siji-siji dipreteli, siji-siji. Dulu aku pernah tidak melakukan sholat ketika masih SMA, pirang-pirang tahun. Ngoten. Niku diiling-iling terus diistighfari, astagfirullah innahu kana ghafar. Sampeyan eling siji-siji. Kelakuane sampeyan sing biyen-biyen iku sampeyan preteli siji-siji. Atau niku njaluk sepura nang Gusti Allah pun taala otomatis para hadirin, para hadirah. Otomatis setelah daripada itu lega atine sampean. Enteng atine sampean. Lah ini yang kita cari. Tumakninanya hati, tenangnya hati ketika sudah mendapatkan Allah, itu adalah surga sebelum kita masuk ke dalam surga Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mugi-mugi mawon kula jenengan termasuk orang-orang yang dipilih oleh Allah untuk menjadi ahli tobat, dipilih oleh Allah untuk menjadi ahli sholah, bisa membangun akhirat kita masing-masing sebelum kita memasuki akhirat yang sesungguhnya. Kita bisa bertaubat kepada Allah atas segala dosa-dosa yang sudah pernah kita lakukan, dan kita bisa membenahi sebelum kita kembali ke hadapan Allah. Dan tentunya itulah jaminan kita untuk mendapatkan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kunniyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi hurmatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma astahfiduka ma'allamtani fardudhu ilayya inda hajati ilaih wa la tunsini ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.